Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Berma moso piazorok riwoi dhania riwoi chanai Yellow capsicum and red capsicum, fermented fish and green chili. Bokhorok ni pulau bai chanai nai tong di do Fermented mushroom. Lemon. This is jadok. Fermented mushroom, and fish pulau. Nom nom nom. Garlic and ginger. Di longok sang, makanya kan teng dah jadi nih. Saula. Ya, chắc mắm nêm chân. Dia kan ni kan. Yêu ăn. Luôn ăn trong luôn. Hello everyone, jotono lamsugo aniu chikon sa channelo norok bahai tongbai kaham kurung tongbai na ang poito khlayu tai ang kaham kurung tongjau kai toni hamari bai oro ang chikon sa video tu phaika nong nin thani ang kaisa ani ang silong thampru ani hanak jog iko naidi tam chanai fermented mushroom tei bokhorok by pulau sinamani among ka bosong itongo bokhorok no kaham ke fry khamani yak ulo boiling kaham ke boiling khlai aboni ulo abono sangkiwi tui by no oro pulau sinamo je bini bokhorok ni ros eba ke juice iko oro abono pulau sinamo aboni yak ulo hingke fermented mushroom no bo kaham ke risum tisum riwui akoi bangma ngkorok je nangmani manai riwui oro fry kai oro rekha ke belai kheno thogu norok abo hai sode song ke norok bo comment khai sadi kisa oro naidi prepare khaijak o bokhorok ni ngokrida je bokhorok ni je kaham bini bahan kridiba abono kaham ke busuk sayei busuk rongno khibui kaham ke only bokhorok ni je bahan kaham no oro lebu riwui dhania pata riwui som moso kaham ke sogui riwui oro mosideng snamu ke ebake chutney hinmano omono pulau bokhorok bai chana bagai ke belek no tasting go norok bo haike snami chai naidi iko naidi bokhorok ni pulau
munka hingke ano taste khanya bagoi taste khainai di bahai wngkha hanai ano khurui rikha iko naidi ang chana nayo belai kheno kutung kutung silongo kesang iko ang kutung ke chawi belai kheno kothok ekdom belai no hambai no rokno nai tongma bagai hingke iko bo hanak jukni busajuk bo belai kheno thok